lagi ya, sudah mulai mengering. Halo semuanya sobat Nasa dimanapun anda berada. Ini kita sedang di Mola Koko memakai karpel mas. Rasanya adem, biarpun kayak hantu juga, tapi nanti lihat hasil akhirnya. Ya yang kering, yang kering. Belum ada yang kering. Relasi kering. Udah mau paling Mbak? Ya udah paling ya. Gue diedit iso. Kita sedang pakai ini. Apa rupanya? Wes. Kita habis cuci muka. Seger lo ya, kinclong sekarang lebih cantik daripada tadi pakai bedak. Habis cuci muka langsung pakai HDE. Rasanya seger nih, buktinya udah ada nih. Kenceng. Tuh kan. Yang belum pakai ini siapa? Yes.